Te íbar foran héddur dorod né, hátto mura fare fare hoódde íba. Hotá yían bosonot nile de, waki sóiyi hotá yían. Kucít goré de. Kucítor zoriya han baijja baijja mura fara zagói. Yá yó añára Rohingya Musolman, añárar bútore híyan nái. Añárar bútore uán asé ze decót giyé ratiya gúmor mazé conki uilleyó añára ar zonor decót zai rifuzi boni baade yó zulum háileyó híyan mazé tái zai dikká sai. Héra aró hóraf ham hodún gorí, héra aró bura ham hodún gorí. Iín óilde na zatir alamot, na zobinor alamot, na insanor alamot. E honó ekkán di tuáñrar dilla uggúa koum honó fitimir kúlor mazé foida no. Kiyólla óiye de hoór ni beggín? Tuáñrar elómdar gune, tuáñrar foródar asé de híin gune, tuáñrar alom gune. Allah tuáñrar decór bútore híndilla salaiyé, híndilla banaiyé, híndilla ujit raikké, hoói no fari, Allah zane. Hodúgga zena goijjó de yían. Hondilla hondilla zena goijjó de yían. Nóni ala diri hotá, net, fet, no accíl diri. Buijjó né? Ín beggín sabut diya. Tóile ehón aiyó ikká no zai añí. Ikká no zam hotá. Ede ekkán, añára Rohingya Salvation Army asé statement tuille. Añára Rohingya Salvation Army statement tuille de yíanor mazé mui kessú hotá túra aní gorí bari gorí hoói dahám. Agagura lamba gorí hoilé iín bicí lamba kaháni boni zaibi. Rohingya Salvation Army ye ziyán statement tuille, onora bái ende tuli ainné. Hér bútore hoódde ki, foila sátor mazé historical. Héen hoilé historical, héen hoilé onora fusár no loiba ya, historical hoódde yían ki? Tóile yían óilde Rohingyar kaháni, zulumor, zulumor kaháni. Rohingyar zulum goijjé de yíanor kaháni duiyán zagat, añárar Mondu hoódde añárar Busidongot. Añárar Mondu hoódde añárar Busidongot mazé Mog bagiye hotákka loti koum inore zena, zulum, hotol, dóri loi za, aza fela, mari fela. Hotákka loti gorér hoódde zinis yíanor uore special document Rohingya Salvation Army átot loi, híyanor uore historical zasé ekkuare document átot loi, video cóo, sabut cóo, gobá cóo, hotá cóo, asón beggín loi tuli ainné de. Hotá óilde híyan, mutmat. Tóile ehón aiyó, history híyan aní adde banai, historical híyan aní ehón monti aní fua gorí sabut gorí diyé. Tóile statement leikké de hálla. Ehón aiyó statement leikké de hálla. Hotá kotá no ira. Ki duniyalla leikké, ki United Nation olla leikké, ki UN olla leikké, ki American olla leikké, ar ki OIC olla leikké, ekkán hotá no aiyér. Ar ki añárattú hodún, tuáñrattú hodún elómdar asé hoódde fura ar Europe ot naki taralla leikké. Hotá kotá no aiyér. Honíkkalla leikké de no. Leikké de yían sirif eddúrot hába. Hába héen hoilé social media hoódde íba hába, taráre hába matá modde no saiyó atin. Social media hoódde íba hába. Hagos ekkán loi, dúa hodún loi, galor bútottu fú dile mottor uri zagói. Ekkán híndilla asé, arekkán hagos ekkán loi boiyaror muúntu ura dile mottor hagos yían ura loi zagói. No? Uggúa hoitó sailé diya. Yá, yó añára Rohingya Salvation Army ye statement ziyán leikké yían honíkkar hañsé leikké de no. Yían sirif utarálla leikké zetará nizor koum asé, nizor koumoré zasé mani. Yían zanai de ki añáráre genocide, zulum, zena, hotol, dóri loi za, tiañ gunari luwa, zasé gobá cóo, video cóo, maincór hotá cóo, assum beggín document ókkol banai loi, yían koumor muúntu tuli ainné de hoódde hotá yían. Koumor muúntu tuli ainné de. Kéyal goijjó no? Tóile koumor muúntu tuli de ainné. Tóile óibo ki ekop? Ziín zulúm goijjé híin tará dikké yó, tará sugé hoói fariyó, tará zasé zulúm híinoré zasé mukabela yó gorí nofaré, zulúm híinoré kaku gorí nofaré. Tóile kiyólla? Toi tuáñrattú eénla hotá ekkán nuaibó. Tóile Rohingya Salvation Army te Mogé eéngorí ekkán zulúm gorí faijjé yían nuaibó. Hér ekkán komzuri asé. Komzuri har hobar né? Komzuri zatir. Komzuri Iurópor mazé ham gorédde ítarar. Manúic híine foila sátor mazé Mog loi mili manúic híinoré mara faiyé. Tóile góror undore góror beça hári félaidde ére zasé nizottú fos no. Mone hoilé yían kúliya tók goi na. Hosá mone hoilé yían kúliya tók goi. Góror undure zodi ducmon uggúa loi mili zodi koum uggúare militari zulúm goijjé hér zodi koum ibáre amot tei gorí zulúm gorá foredde óile ar uggúa zatir áta híbar loi mili zodi aññí goijjí de óile tóile koum íba basi fare né? Tóile koum híbar uore zulúm gorá faiyé de hían mili adde uggúa ducmonor áta, bor ducmone agottí maronor baade mili. Cúru ducmon fúañti zibá zati asé, íbaré amot thé gorí zodi wafes añára uddacco mili elómdar buli hoi, demakdar buli hoi mili mara baidde óile, tóile hían kiyólla gorír? Hotá hotá nuaiyér. Tóile hían gorídde uánolla ziyán Rohingya Salvation Army hoódde íbaré añára ziti baade Rohingya Salvation Armyre sanction lagai duniyattú mili Mog loi adde añárar loi mili ham yían gorí. Añárar koum moille morok goi. Toi taráttu lagedde ki zobine naki koum ne naki meri? More zuab di faribá né ekok? Inde mui gom gorí age hoó felaiyum, historically imme hoó felaiyum, saf gorí hoó felaiyum. Buijjó né? Yá baade yó añárar Mondu adde Busidongor koumottú han adde suk nái. Ki asé bar né? Zoban nán. Kiccú nái. Buijjó né? Zoban nán. Kiccú to no zane, kiccú to nái. Halas. To zena adde zulum háile yó, zinis inor bútore hona har harat, hona gora fare hoto zinis yián Rohingya Salvation Army de decor bútore asé. Hámaka Mog loi mili adde zodi añárar Mondu Busidong mazé koum iyóre zodi añára uggúa sunja gori operation salabai, Rohingya Salvation Army muúntu ai Mog loi dóro moro mukabela goribo. Yián yián loi de plan. Amit Shah title di. Ni Amit Shah ore hañse añára gom gori advice ókkol dilam. Amit Shah in beci thore ham hín or mazé. In zane. Mogor Amit Shah video banai, clear video banai, ar onle direct Hafiz Quran fori baade kore Rohingya zoban or mazé clear gori de. Onora sekkar mazé video asé Amit Shah or. Híndilla pere ai, añárar Amit Shah goitte accíl. Ótoene, lekin in goijjé de sirif añárar Mondu adde Busidongor manúic zin Iurópor mazé asé, ine Mog loi mili saf gori sunja gori mara faiyé. Hínor statement aziya tuli aní diya. Híya baade yó Amit Shah hoó iman tarár hotá hín no hoó hér bútore. Amit Shah de video zair gori diye, clear gori diye. Hoiya Sherif mazé maijjil di hínor babote. Mane, tóile yá yó, mui tuáñrare hoitó samodde. Mane, tóile ehón manúic ine eín ham kala goijjé. Sirif Rohingya Salvation Army re yián goittó saiyé de ki, direct amburaitó saiyé de, mojbur goittó saiyé de, ekkuare hótom goittó saiyé de. Hone? In Moge no. Hín gorí kélai diya. Hone? Mondur activities ókkole, Busidongor activities ókkole. Na tarár biriyainde tolagan asé, na tarár maar tolagan asé, na tarár bafor ceñt asé. Zobin adde meri bole ki elómdar héng hoi foricoy dite uddá 70 lak bosór bacure. Hobar nore 70 lak bosór bacure. Híndilla elómdar, híndilla demakdar ókkolottí. In añára insa gorí hoidé hotá, dacók komodde mui hotá abbe. Añára tuáñrare insa gorí. Tuáñra elómdar no, tuáñra demakdar no. Tuáñra beggún fundu ókkol. Tuáñrare elómdar, demakdar héng hoi manadde híte, ítar nane bekuf kom, hosara kom duniyar mazé foida issú no óibo. Hítar bafe hítare zonom diyé dé uddá thík no óibo. Buijjó né? Héngorí koum ibáre suniza gorí Mogole mili mara bái ettán uggúa penti goijjíl, añárar mondú buzí dóngor maiyafuain morotfuaindóre finish gorí félai. Uite de kafer. Uite de kafer. Tui Moglo milo, Moglo fúañti táko, Moglo mili ar de zobin koum no só na, honó osubida nái. Tui sirif siyasotor kuwa gonsom bonibolla buli hoi. Sui siyanore loi ar de zade Rohingya Salvation Army re penti goribolla buli tuáñrattú edún koum Moge mari felibo de yián te buddí de yián tuáñrattú buzá no foittó. Noóle niyoli aiyó na monti. Tuáñra ceñt, tuáñrar maiye biyai de zaga añára ekkán gorí sai hondilla de yián. Monti niyoli aiyó, sai, tuáñrar cehera niyoli aiyó. Tuáñrare elómdar hoilé elómdarore ki hoibó? Tuáñrare siyasotdar demagdar hoilé maincóre ki hoibó? Tuáñrattú zobinor meri no tónor baade tuáñrar maar tola uddá nái. Hé? Tuáñra mote koumolla siyasot gorór buli hoódde here, NUG baade, Mog baade tuáñrattú asé ki? Tuáñrattú yiánor mazé zindigi bór penti gorí táa foribó. Tuáñra siyasot no háribo de yián tuáñra hoi faro. Tuáñrar meriyo no nái de yián tuáñra hoi faro. Hé? Here amoto koum hodúkbare faldai faldai adde zasé mani, suniza gorí Mog adde NUG re falda bái, penti gorí adde zasé tuáñra Sui Sinore loi ekkuar ma bagire loi uddá monti tagotdar anibolla buli hoi, military re against goriba de yián ek cát fosón no, ehón de military against goró tuáñra. Añára hoidde ki military against no goró en goijjó no, no goijjó en goijjó no, goró. Lekin fact yián alok. Tuáñra military against goille tuáñra Mogor kela, Mogor kela, full giya dor, full flash dor, tuáñra full support goror. Há? No buli mane ki hoi fare mane? Te tuáñrar zobin, tuáñrar meri, tarattú lagadde na naki koumottú lagadde, koumore fusállam ekop. Tuáñra koum en goddó no ni? Mondú buzí dóngor eri debála idó no ni? Mane, tóile aziya statement ARSA ye niyalaiyé. Statement in ARSA ye niyalaiyé de ki tuáñrar elómdar ókkol asé de ítarare in dahái diyé de? Ar ki ítarattú in sai baade hók gorí buzí ki Mog loi adde mukabela gorá foribó naki Mogor uore yiánor uore sanction laga foribó? Honódin lagail de asé na, Amirul Muhtorome hoiya cérimma de, ze manúiccír hotá historical uriya foredde atin hotá in. Ere hodún gal salu ókkol asé ya. Midiyar mazé hodún hotá hoó de in. Hítara hoói no fare, hítara kiyór uore hotá hoó. Ba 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 gorí gorí. Rohingya hotá ekkán zane bana. Há? Mai aiccé bóle, em mai zai, ucce bóle, injila mai zai, henda handa gone ba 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 gorí gorí. Ribu de kemor mazé zulum, zena. Añí Bangladecór hókumotore yián ere in Bangladecór fulic, BTR in beggín camil. Zin fuain kinnik gorer here. Yián no buli hoile guna óibo. Hín tenna Hossa Bazar kinnik gorer de hín ettan no, añára furi budi no óibar agottú lóti asé yián. Onora hín hoi no faro niki? Bangladec yiánor mazé. Mane hín hone gora bade. Hín beggín fulic fiya de gora bade. Buijjó né? Uitará zai goré né, itar nam nuainno, ite boi táke. Fuaindóre loi gile mottor, tiañ faile mottor, itar baijjarot golibo beggín. Fulicor baijjarot bara gori háibo. Hoi faro né onora hín tuáñra? Hín Bangladec. Ella lombor mazé golar keñça boni giyé goi de íba añárar Bangladecor. Bangladece faile sab gune adá felibo. Mogore sóiyi zaga dibo tará. Kalla hoi faro né? Historically kiyá no zai? Fura bili no faribo de. Kom zati beci de, tola zaga di de no. Foila lomboror ducmon óiye de añára. Mog no. Mogore zodi ducmon gola dile tar border mazé ambura faibo, guzara faibo Bangladecor government ore. Híya ekkán né? Adibadi zin asé in, Tarik Rahmanor zobanot kini óile hobar né tuáñra? Ítaralla buli. Kini óile hobar né tuáñra? Rohingya koumore Musolmanor baade yó Allaré sóida goródde yían baade yó híinore mikká eri, tattú adibadi asé de híinore fuñza gorá foribó. Hoi faro né onora? Í kengori dec saladde. Te tuáñrare kengori muhabbot goribo? Foila lombor mazé Mogore cánti rakí, Manengor military cánti rakí, tuáñre dari nabad mazé dufai raká foribó. Hítar sóic óilde yián. Hítattú dor de uán, Rohingya koum ibáye Mog loi adde military mili honó din zate more wafes in dóngco goríbo hoódde zinis yián te híyanor dora. Tuáñra hoi faro ni? In siyasi masala buli. Sirif híte híndilla. Añára faran di feli dinoni musolman buli hoi? No, hín añára dilla dil no. Hítarattú asé de yián. Hítara sirif rajniti loi adde dec kaferore mone hoilé loi zogói. Cek Hasinare mone hoilé hótom gorí felogói. Híya baade yó hítarattú rajniti loi añáráre hótom gora forer. Añáráre tagote bointo no dibo, hók faito no dibo. Buijjó né? Hétolla e zinis ín hás gorí mui tuáñrare hoitó san de, zinis ínor mazé onorattú hók ade meri faite beci dure, beci dure asé. Beci dure ín. Zettór game kélaiye, game kélan mazé suni za gorí, Amir sábore ade, añárar Molana Madda sábore suni za gorí, plane loi gola félaiye. Fottí hañiye hañiye fai fa, fa fa bedari. Híndilla gorí ducmon lagi de koum uggware, RSA ye statement niyalai, hí hoiye de hare hotá ekko bafo. Honikar ekkán lugor leká asé né hono, nam asé né hono? Duniyar mazé ehón mesal di iman duña adde boyar, haba. Tuli tuli di de Rohingya koumore yián fúnodde adde dekedde. Tóile action ot za foredde óile hone zaibo? Ói aibo né ham yián? Hoi di diri. Tóile ír uore ine goribo né ham ín? Ín to niuli giyé goi hotá. Ar modde te gorí tuli aní diri. Document buli hoi RSA ttú tuli ana forer buli hoi adde tuli diri. Há? Ín to tuli de félaiye, hone añárar Amir sábe clear. One no hoó tuáñra. Hoi asé eri mazé manúic zulum adde tottaza, 600 manúic, 1000 manúic hodún hondilla gorí háite diyan. Video só niulle ekkore document só. Tóile inor insaf hone goribo? Insaf hone goribo? Yá baade Rohingya Salvation Army hoódde ki? Añára ín ekkán gorí tuli dóri na. Koumor monti, tara ham goró adde no goró, híyan hotá no aiyér. Maijjé de nizor koumor mili adde Mog loi maijjé. Tóile Rohingya Salvation Armyr uore anjam dibolla buli beci plan loi goijjé. Tóile ehón time mazé aiyé de ki zinis yiánore tuáñrattú beci buzonnan zorurot. Tuáñra ki koum, ki insan, ki januar beggínottú. Buijjó né? Hétolla hoitó sam de Allar waste buzibálla beci zorurot. Mui arekkán clip or mazé zam, onorare suni za gorí hoi daham. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.